Lebaran ini dah, beritonyo. Oh, cak sedih-sedihnyo perampokan papan ini dah. Nah, di dusun tinggal ini banyak terjadi nyabung ayam, bejudi. Dah, cerito ini cak samo cerito dengan abangnyo ini. Nah, gulo kopi habis, mak mano nian, ke mano-mano duit ini, banyaklah kartu ini nah. Iyo. Nah, dak katik duit. Lah, walah, walah. Wah, abangnyo ini ngembek duit ini. Tuhanku, 2015 ini sudah, oi, masih nak bejudi ni nah, pening pala aku jadi bini, dak tahan lagi aku, aku dah. Susah dah aku hidup ini dengan abangnyo ni, nah. Aku rasonyo. Assalamualaikum. Salam. Sengah-sengah, sengah-sengah pagi ni. Bisa dengan bebas mano? Pagi ni. Ya Allah, Mek. Pangling abah pagi hari ni, Mek. Jam 7 kurang ini, Mek. Masya Allah. Alah, ke belakang dah ke mano? Dak usah nak ngalih ke omongan, eh, Bah. Duit aku di dompet ke mano? Apo? Duit aku di dompet itu. Mano tahu aku? Mano tahu, mano tahu, sudah lah. Masih bejudi kamu ni. He, he, he. Hati-hati kalau ngomong. Bejudi tu lah gawe kamu ni. Ya. Oh, Tuhanku. Ya. Oh, Tuhanku. Ya. Oh, Tuhanku. Ini anak bini, oh, ya, apa? Awak tu dua tunggu lah, bukan, ah. Dengar dulu. Yang ngomong bejudi itu siapa? Aku. Ada bukti? Sudahlah, ada saksi? Kapan ngilang-ngilang itu ke mano? Oh. Nyokok di balik kampung ujung lorong itu kan? Malam keluar jago malam. Jago malam. Siapa yang dijago? Biar aman kampung ini. Dak boleh yang namonyo nuduh-nuduh ngomong bejudi, bejudi dak boleh. Selamo ni omongan Mek lah aku dengar ke, bejudi itu dak boleh. Ingat, judi itu dilarang oleh agama, dilarang oleh pemerintah. Tebuang kalau aku bejudi. Uji kamu. Sudahlah, Bah. He, balik ni kan dari dapur itu. Gulo kopi dak katek rese kontan. Iyo, ayo nak beli. Yang namonyo gulo kopi, susu, beras, apo-apo. Mending makan yo habis. Sudahlah, masih bejudi. Ngakulah, Bah, ngakulah. Hei. Hai. Dengar tetanggo dak lemak. Sudahlah. Lah, masih cak dak percayo ni. Katek, katek, katek. Tobat bontot, tobat nasuha, aku idak lagi bejudi. Aku idak lagi bejudi. Idak percayo aku dengan abahnyo ni. Sudahlah, abah tu berapo kali besumpah-sumpah, idak katek benernyo. Oi, omongan Mek tu kedengar terus. Aku dak pernah lagi bejudi. Kapan abah bejudi lagi, aku minta cerai, Bah. Minta cerai, aku dak galak aku mak ini. Nek, masih dak percayo? Dak, aku dak percayo. Minta cerai aku mak ini hari. Dak percayo? Dak, aku dak percayo. Kalu Mek dak percayo, kito taruhan. Dak percayo. Kito taruhan, dak percayo. Nah, barusan ngomong apo? Kito taruhan be. Nah, nah, nah. Oi, katek agak bini kamu nak diajak betaruh, masih bejudi kan? Elok dah, hidung ini. Kamu ni, sini, duit tu, sini. Sini, duit, sini, sini. Masih bejudi namonyo, kayak bini kita taruhan ini. Katek agak kan kamu tiga bangko ni. Nah, mana cukup dah nak semak? Nah, mana 5.000? Aku semak, wah.